Тулалыыр эйгэни харыстааһын олох ирдэбилэ. Төрөөбүт дойдуга истиҥ сыһыан бу быыстала суох салҕанар дьайыы буолар. Айылҕабытыгар киһи дьайыытын тохтотор табыллыбат. Ол эрэн хас биирдиибит тулалыыр эйгэбит тупсарын туһугар кыһаллыах тустаахпыт. 2019 сылтан кытаанах бөҕө хомуйуу туһунан кэккэ быраабылалар киирбиттэрэ. Дьокуускай куорат, Жатай, Хаҥалас, Нам, Горнай улуустарыгар регионнааҕы операторынан Якутск экосети талыллыбыта. Кытаанах бөҕө хомуйуу хомунаальнай өҥө туһанааччыларга төлөбүр булгуччулаах. Олох-дьаһах сулууспаларыгар бэрээдэктиир үлэ сүрүн сорук, ол эрэн ыраас куорат, куолаан үлэ түмүгэ. Дойдубут тупсаҕай буоларын туһугар хас биирдиибит кыһаллыах, дьулуһуох тустаахпыт. Оччоҕо эрэ биһиги кыттыгас үлэбит үтүө түмүгэ көстүөҕэ. Биир дойдулаахтарбытын тулалыыр эйгэбитин, сирбитин-уоппутун, харыстааһын ис дьиҥин өйдөөн сыһыаннаһаргытыгар ыҥырабыт. Сарсыҥҥы олохпут туруктаах, тулабыт ыраас буолара бүгүҥҥү сыһыаммытыттан быһаччы тутулуктааҕын умнуо суохтаахпыт.